Палғаннар аалындағы Георгий Сарлиннің крестьян-фермер хонии чирінде пу кӱн чон илееде чыылысхан. Хайди за, хой хырыхчатхан устарның марии удаа иртпинче. Пістің республикада халғанҷызы Совет Союзы тузында ла полған. Аннаңар даа аал чуртағҷыларына паза аалҷыларға ол ӱлӱкӱн чіли пілдірген. Мындох сарын-кӧглер чайылған. Пу арға мӧрейні Асхыс аймааның устағ-пастаа, ол санда аал хонии устанызы тимнеен. Анзы тиктең нимес, пу кӱнде республиканың прай хойларының 42 проценті пу аймахха килісче. Тикке пиріліп, нинҷе-де чыл пазынаң айландырылчатхан хойлар программазы пу киректе чахсы хабазығ полча. Он азыра чылға аймахтың чуртағҷылары андағ оңдайнаң хой санын ӧскірібіскеннер. Кем айғасча, значит, пу малдың, я, вот прайзы, кем вот мында прайзы килгеннер, олар тың пай ниместер, я, но ниме, чуртаста пик тутчалар, ниме, тутчалар, азахха пик тутчалар. Аның ӱчӱн вот пу саринаң сағынчабыс, значит, ниме, пропаганда апарарға. Марығның полған на араласчызы крестьян-фермер алай аал хонии пірігізі адынаң сыххан. 17 ус аразында ӱс ипчі полған. Галина Тармазакова позының тириин ағылтыр. Наа оңдайлығ машинка даа полбаза, ағаа кӧнік парған ол. 14 частаң сығара хырып парим. Амға кире хырыхчам. Ну, ам уже пенсиядазым, но килдім пеер алдыра просто хайди тигі кӧріп аларға кізілерді. Вместе час полбазам, но участвовать поларға сағынчам. Марығ уғаа хазыр парған. Ізі кӱнде тир тамҷылап ахчатхан. Столда пір саңай алты араласчы кӱстерінең сынасхан. Ӱс кізі машинканаң, пасхазы хыптынаң хайынған. Мында иң табырах ла нимес, ідӧк хойларны палығлатпин, орта хырығарға кирек полған. Алынҷа палығ кискен кип-азахха турғызылған. Іди Джангазы Джунусов иң чапчаң тудынған, ӱс пасты 10 минутта азырағы хырғыбысхан. Андағ даа полза, Виктор Колагашевті ол ас полбаан. Улуғ опыттығ кізі прай турғызылған пӧгіннерні толдырған. Малнаң ипти пілісчеткенін кӧзіткен, палығлар даа артыспаан. Ағаа сыйыхха 6000 салковай читірілген, ікінҷі орын ӱчӱн 4000, ӱзінҷізіне 2500 салковай киліскен. Тутчабыс адалбайский, анаң тувинский, ол прай перемешка, и хакасский, ну, тадар порода. Холнаң хырыххан устарның аразында иң артых Николай Амзараков полыбысхан. Пір пасты 10 минутта хырғыбысхан. Ікінҷі паза ӱзінҷі орыннарға Ларион Чебодаевнаң Алексей Осинин турысханнар. Алынҷа иң опыттығ хой хырыхчаң ус номинацияда Галина Тармазакова утхан. Иң кічіг араласчы санында Игорь Чочиев адалған. Прайзына ахчалығ паза даа пасха сыйыхтар читірілген.